السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: النكاح سنتي، فمن رغب عن سنتي فليس مني. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, wa akhussu bi dzikri ajunanèpon sè molja Kiai Ahmad Mubarak Yasin, ajunanèpon sè molja Kiai Syamsuddin, ajunanèpon sè molja Kiai Ali Mufti Hamid, ajunanèpon sè molja Kiai Muhammad Suhir, M.H., S.Ag., ajunanèpon sè molja Kiai Iman Syadzili, S.Pd., sareng sadhâjâ kiai sè ta' bisa bhâdhân kaulâ nyebbhut asma agungngèpon sèttong per sèttong, namong ta' mangorangi rasa hormat tor ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan. Para tokoh masyarakat, utamaèpon pemangku jabatan Dhisa Bakagan Lao' sareng sadhâjâ perangkat-perangkatèpon, para ghuru-ghuru ngajhi sè sadhâjâna èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, hadirin undangan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Ngabidhi papangghiyân è pagi arè mangkèn ka'dinto, ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ ngonjhughâghi pojhi tor sokkor dâ' hadratèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, amarghâ di penghujung taon 2023, tepatnya tanggal 31 Desember 2023, bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa nyambhâdhâni, bisa ngèstowaghi undanganèpon Ibu Siti Romlah sakeluarga dalam rangka walimatul urus dari Ananda Nailatul Isti'anah sareng calon rakaèpon èngghi ka'dinto Ahmad Ridwan. Malar moghâ kalabân du'a barokah para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong du'a barokah para masyayikh, para ulama, akad sè bhâdhi kalampan è pagi arè mangkèn ka'dinto dhâddhiyâ aqdan mubarakan ma'suma, saèngghâ ananda berdua èngghi ka'dinto Nailatul Isti'anah sareng calon rakaèpon èngghi ka'dinto Ahmad Ridwan èdhâddhiyâghina juru bhâris dhunnya kantos akhèrat sè sakinah, mawaddah warahmah, bhâjrâ rajâ parjhughâ sè ngaollè ridho tor monaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èparèngè katoronan sè soleh-solehah, sè aghuna dâ' ka bhângsa, naghârâ tor aghâma. Amin ya rabbal alamin. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng cabissaghi dâ' ka Nabi pongkasan èngghi ka'dinto Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè ka'dimma beliau ampon abhekta bhâdhân kaulâ sadhâjâ minadh-dhulumati ilan nur, dâri pettengnga alam jahiliyah nojjhu dâ' ka terra'an alam kaimanan tor kaèlmowan. Amin ya rabbal alamin. Tor malar moghâ kalabân shalawat sareng salam ka'dinto bhâdhân kaulâ ngaollèya syafa'atèpon. Amin ya rabbal alamin. Para rabu. Tamu undangan sadhâjâna èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabellun bhâdhân kaulâ membacakan susunan acara sè bhâdhi kalampang è pasemmowan agung arè mangkèn ka'dinto, bhâdhân kaulâ atas nama Ibu Siti Romlah sè pertama mengucapkan banyak terima kasih atas rawuhipun para panjenengan sadhâjâ. Malar moghâ Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng bâlessan sè langkong parjhughâ mongghu para panjenengan sadhâjâ. Kadhu kalèèpon nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon, manabi bâdâ hal-hal sè korang nyamporna'aghi, korang sondhuk mongghu pangghâliyânèpon panjenengan sadhâjâ, saèngèng tempat, suguhan, jemputan, tor laèn-laèn sapadhâna, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Para undangan hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mènangka susunan acara sè bhâdhi kalampang è pagi arè mangkèn ka'dinto, sè pertama èngghi ka'dinto pembukaan. Sè ka'dimma pembukaan bi suratil Fatihah ka'dinto bhâdhi èseppowè sareng ajunanèpon sè moljâ Kyai Haji Muhammad Fauzi. Tor acara sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto prosesi akdun nikah. Sè ka'dimma prosesi akdun nikah ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng ajunanèpon sè moljâ Kyai Haji Aminuddin Jazuli. Tor acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto pamaosan sholawat Barzanji bil Qiyam. Sè dâlem hal ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng grup Banjari Al-A'zami sè rabuèpon dâri Dhisa Sandang, Kecamatan Pragaan, Kabupaten Sumenep. Acara serah terima kedua mempelai menempati acara sè kapèng empa' merupakan acara penyerahan. Acara penyerahan ka'dinto bhâdhi èdhâbuwâghi sareng ketua rombongan mempelai pria. Tor èterrossaghi kalabân acara penerimaan sè ka'dimma acara penerimaan ka'dinto bhâdhi èpimpin tor èdhâbuwâghi sareng ajunanèpon sè moljâ Kyai Imam Syadzili. Acara è pagi arè mangkèn ka'dinto bhâdhi èpongkasè kalabân pamaosan du'a sè ka'dimma pamaosan du'a ka'dinto bhâdhi èpimpin sareng ajunanèpon sè moljâ Kyai Ahmad Mubarak Yasin. Saka'dinto para rabu acara sè bhâdhi kalampang è pagi arè mangkèn ka'dinto, dâ' ka sadhâjâ para masyayikh sè ampon kabâbuwân amanah, bâkto sareng tempat, bhâdhân kaulâ ngatorè kalabân tartib. Akhiran bhâdhi bhâdhân kaulâ korang tor langkongèpon nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.